Hlen jienv mbiauz loh ninh. Hlen jienv taux loh wuov. Hlen cuotv mbiauz mbiauz ninh. Mbiauz nyei taux loh, ninh taux daaih ninh ga'naaiv. Aa yo, mangc gaax. Benx duqv dauh daaih loh ninh. Ninh mangc gaax, mangc gaax. Ziouv fu'dorngh ken duqv daaih loh ninh. Ei, gaax. Bouh faaux daaih hniev jienv. Naaiv hnangv nor duqv buatc fatv deix mangc gaax, zieqv duqv deix. Mangc ga'naaiv. O, nyanc duqv ndo gorngv. 17 lengh ba'lauc naaiv mv baac gaux saah. Hlo nyei nzueic gorx. Laengz zingh. Naaiv nyanc njiec ndo gorx. Cuotv nziaamv nziex zorqv mv cuotv mangc gaax. Naaiv ziouc fu'dorngh oc. Duqv i dauh mi'aqv oc, duqv i dauh hnangv norm hlo. Aav dangh duqv hlo lorqc dangh.